Tuh kan, akhirnya kami nggak nemukan jalan sama Bapak Tino Dewo kemarin. Yang sempat kita viralkan di video YouTube. Tapi nggak ada apa-apa. Ini nunggu temen yang masih menghampiri kami. Kita duduk dulu di batu yang indah sekali. Luar biasa, bagus. Jalan Mbak? Bulu Dewa mereka. Nah ini batu gini, di atasnya tumbuh pepohonan. Ini yang suka bonsai ini bisa diangkut nih, sekalian batuannya langsung. Karena menemui jalan buntu, teruskan nanti malah menghabiskan tenaga karena tersesat di tengah hutan. Penting nunggu teman-teman menghampiri kami sambil ada sandinya. Oke. Aduh, Nis mencoba mencari jalan lagi karena sudah mendengar sumber suara teman yang ada di bawah. Ini asal gelundung aja ini. Semoga nggak salah jalan lagi. Kok apa? Ya, ketemu jalan. Alhamdulillah sudah sampai sumber suara. Inilah betul yang sangat tua sekali umurnya. Alhamdulillah udah ketemu sama teman-teman. Oke, terima kasih. Sandinya ternyata tepat. Lanjut. Buat 2. Waalaikumsalam. Ya arep-arep. Nah, sekali karena ada rapat. Lanjut.
Aduh, akhirnya aku terluka juga karena tersesat, tergores apa baru nyadar ini. Perih ya, resiko berpetualang seperti ini sahabat, pokoknya prioritaskan safety-nya. Yang pertama pokoknya keamanan diri. Ini Pak. Ini Cang. Mutuk deh nih. Ini saya ambil dari atas karena ini dijual. Saya zoom aja. Ini yang tangkil cakra. Ini daun raken. Dalam Mbah? Ini daun raken. Tombol batuk. Nah, guys, nah ini penemuan baru. Oh, jenenge nama Mbah? Daun raken. Oh, Untuk penyembuhan batuk-batuk. daun ragen. Nah, Raken rasanya kecut. enten wae Mbah berarti ya. Daunnya Oh, raken. Ini daun. Yang tombol batuk. ini Padahal daun ragen. Padahal diganyang. Oh, oke. Karena rasanya kecut-kecut kayak. Oke, daun ragen untuk obat batuk. Pembuatan batuk. Ini disuruh ngunyah, tak coba nih. Kecut. Nah, kecut. Hmm. Nah, wong batuk ini klek ketambahan ganyang itu kan insyaallah. Jadi tombol langsung. Kecutnya kecut enak. Nggih. Cepet. Nah, Sebuahan kok walang sanget iki lho. Ini Pak walang sanget. kecut sahabat. Nah, ini namanya daun ragen. Ini bagi yang Batuk. punya batuk nggak sembuh-sembuh, minum ini aja, kayak daun belimbing tapi enggak. Kecut yang mudah bisa dikunyah. Dia dikunyah mentah gitu, Mbah? Iya mentah. Yes, pokoknya ini ya cirinya daunnya. Seperti ini. Daun ragen. Yang digunakan pucuknya yang masih muda. Tapi ada getahnya. Yuk, di sini.